Belai uanama o kwlaijak tabuk Tiprasa lukurok. Tamoni bagwi hinkhe Bangladeshi go back, bideshi hatao hwnwi chirikhoknai bukhuk Patal Kanya. Bo sak baithang tabuk khe Biplab Debni nogo thangwi bobai malaimani mangpili chwng dadak sidak chini Tripura hasteni CM ni page, bini Facebook page ni bisingtwi khlaiwi chwng mangpili dadak sidak nukha. Abo bai Tripura gwnangwi kwlwijak tabuk. Bahai khe NRC ni bagwi khorang tisanai Bangladeshi go back, Biplab Deb Bangladeshi hwnwi chirikhogwi tongnai tini Biplab Deb ni nogo thangwi sogwi na nangkha. Tamo tong a uklogo abo tabuk swngmung kotorma achaijak. Bo tamo wngna nai tabuk kwbangma uansukjaknai kokthai aro tongo. Bo akirogo tamo kokthai samani, tamo kokno twiwi bo lukurokno phwrwngna naimani, phwrwngwi tongmani, phaidi agini kokthairokno kisa chwng khwnai nailaianw. Ani bagwi takhuk bukhukrok kebo bwkha ta thwi khodi. 68 bosor wngkha o Tipra hao bidesi sason khaimani. 68 bosor bidesi sason khaijakha hwnwi bwkha bai thangkhale bosong komor sogwi thangnai. Je dopha je jati nijeni jati no twi andolon khainani rwngya, nijeni jati ni itihas no twi sotyo sakki rwya, lorai khairaya, borok prithibini kwmai thango. Example, Red in India, America ni. Kwmai thangkha. Andaman Nicobar Dwippunjo ni chwrai. Kwmai thangkha. Tipra dopha bo sakki rwmaya khe kwmanai. Hingke tabuk kwmanai no swrwngnai. Choba khaigwi kwthangnai no swrwngnai. Achomsa tamo uansukmungno uansugwi, tamo bokhorogo kasajagwi malaina thangkhana bo Bangladeshi Biplab Debni hwnjaknai bai. Abono tabuk swngmung achaijak, naisinglaijak lukurok paithakni bini choba tamo Bangladeshi go back da na Bangladeshi bai miliwi bo tabuk political o nongkhorna nai tongo. Abono tabuk naisingwi tongo lukurok. Hambai.